Телефон вельде манчицятне кемевтизь Рузаевкань эрицянть ютавтомс ярмаконзо зыянтомо счётс. Рузаевкань буева Россиянь ОМВД-с пшкадсь 95 иесэ ава. Сон ёвтнесь, манчицятне салызь 1 400 000 целковойтнень. Кода пачтясь зыянс понгозесь, зярыя чиде икеле сонензэ гайгстась асодавикс ломань. Кортыцясь яволявтызе прянзо ФСБ-сэ важодицякс ды пачтясь: манчицятне снартнить аванть лемензэ пельде саемс банксто кредит. Тень а нолдамга авантень эрявсь топавтомс банконь важодицянть кармавтоманзо, кона гайгстась сеске теде мейле. Кортамонть лувсо асодавиксэсь кортавтызе: таштазенть ванстомга авантень эряви ютавтомс весе ярмаконзо зыянтомо счётс. Цётамга авась ютавтызе таштазенть 900 тёжат целковойтнень счётнэс, конатнень ёвтынзе телефон вельде манчицясь. Сыця чистэ сонензэ таго гайгстасть. Кортамсто зыянонь теицясь кармавтызе аванть саемс 400 тёжат целковойс кредит. Саезь ярмактнень сон истя жо ютавтынзе асодавикстнэнень. Седе тов чарькодезь, што понгсь манчицятнень ёжовчис, яволявтыцясь пшкадсь полицияв. Истят тевтнень кардамга Мордовия Республикава МВД-сь пшкади эрицятненень улемс редицякс. Кирдеде мельсэ, таштавксонк ванстомась ашти тынк прявт арсеманк эйстэ.